Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, les amours, on va parler du romarin, du vinaigre de cidre et de l'huile d'olive. Aujourd'hui, on va parler d'une préparation qui va nous permettre de lutter contre l'acné. L'acné, c'est les problèmes de ronflement. De nos jours, plusieurs personnes ronflent. Il y a des gens qui ont des problèmes de ronflement et ils ne parviennent pas à le traiter. Aujourd'hui, nous allons prendre de l'huile d'olive parce que l'huile d'olive a un aspect naturel pour éviter les ronflements. Pour profiter de ses bienfaits, on l'utilise comme suit. Là, on va utiliser le romarin. Avec le romarin, vous allez voir comment on va faire notre préparation. Le romarin, c'est cette plante-là qu'on utilise généralement en zone méditerranéenne pour lutter contre plusieurs maux. Le romarin, généralement, on la consomme de plusieurs manières. À cette préparation, nous allons rajouter du romarin avec son parfum. Plusieurs l'utilisent dans des grillades. Le romarin convient également comme défatigant, il déstimule. C'est aussi un anti-insomniaque. Il possède des qualités antiseptiques qui font un bon agent pour nettoyer la gorge et empêchent le ronflement. À cela, on va rajouter notre vinaigre de cidre. Le vinaigre de cidre, il est bon pour l'estomac. Vous pouvez le boire de temps en temps. Mais lorsqu'on le mélange à cette préparation, il aide à gérer ces problèmes gastriques. Le vinaigre de cidre contient également de la pectine qui calme certaines maladies. Le vinaigre de cidre baisse le taux de cholestérol. Lorsqu'on va mettre tout ce mélange, on va la mélanger. Et ensuite, on va y rajouter notre huile d'olive. L'huile d'olive qui permet d'atténuer les problèmes de ronflement. Tous ces mélanges-là empêchent la fatigue, luttent contre les problèmes de fatigue et permet de lutter contre les problèmes de ronflement. Après avoir fait notre préparation, on va y extraire comme ceci afin d'avoir librement le résultat. Vous voyez, la couleur a changé parce que notre romarin, il a changé de couleur. On y a rajouté de l'huile d'olive pour constituer notre préparation. Les amours, nous avons utilisé de l'huile d'olive, nous avons mis une cuillère à soupe d'huile d'olive, nous avons utilisé une cuillère à soupe de romarin, nous y avons ajouté de l'eau à ébullition dans une quantité comme un verre. On a mis un verre d'eau à ébullition. Ensuite, nous avons mis 2 cuillères à soupe de vinaigre de cidre afin que notre préparation soit constante. Cette préparation peut se consommer 2 à 3 fois la semaine. Les enfants peuvent en boire, les parents peuvent en boire. Il permettra de faire en sorte que votre respiration soit libérée et que vous respirez sans souci. Si vous aimez cette préparation, n'oubliez pas de la reproduire chez vous, pour tous les membres de votre famille. Romarin. Ah oui, mes chéris, si vous avez aimé la vidéo qu'on a réalisée, n'hésitez pas de la reproduire à l'identique afin que votre mari, votre frère, votre soeur ou tous ceux que vous connaissez autour de vous qui ronflent puissent la consommer. Voilà le résultat de notre préparation. Elle est bonne en bouche. On peut la prendre 2 à 3 fois la semaine en fonction de la manière que votre partenaire ou votre partenaire ronfle. Il y a aussi des enfants qui ronflent. Ce problème-là est récurrent chez plusieurs personnes. Et quand vous la consommez, elle est délicate, elle est bonne en bouche. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Je kiffe les pouces bleus. Likez, partagez, abonnez-vous massivement. Notre chaîne, c'est Esti Estelle. Merci pour tout ce que vous faites pour le bien-être de notre chaîne. Car sans vous, on ne peut pas avancer. Merci, abonnez-vous
partagez, diffusez autour de vous pour résoudre les problèmes de certaines personnes qui ne peuvent pas rester sans ronfler. Parce que c'est un truc naturel, on ne le fait pas volontairement. Bonne journée.